Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo sya wakwambĩlĩlya wa matukũ 3 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na mbete amba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Accident imefanyika hapa Katundu. Ilikuwa ya maluti na motorbike ikibeba watu watano. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali. Andũ atatũ kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũkonw'a mbanganĩ ya Katũndũ, Masakũ. We have entered the election year. We are talking to Democracy for Citizens Party, again re-engaging with PLP. We are talking to Chief Justice Emeritus. We are talking to Linda Mwananchi. Atongoi ma Azimio la Umoja One Kenya kũkomana kũneenanĩsya ũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani 2027. Mheshimiwa, ona mwevitha mwĩkungĩla ũvĩvyeni. Kwambĩĩa ũnĩ nĩtwĩtha tũimũtembelea kĩwĩa. Ketha nĩ mũsala ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu, Mheshimiwa Maeke. Asasya nũkũtwonia, aĩ twendaa tũkwĩthĩe vaa tũkũtembelea o kĩwĩa. Amwe ma ene nthĩ Masakũ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mayenda ma MCA mavĩtũkĩthye bajeti ya mwaka wa 2026-27. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti, hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni. Na President William Ruto kũthingĩlĩĩla kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya oyu nĩ mũseo ũilianĩlw'a na wa 2022. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya vilingi kwa kũnengelelya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũkwati wa Kenya ũendeeye nesa ũisianĩsya na mwakanĩ wa 2022 ailika kĩvĩlanĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũkwati wa Kenya ũendeeye nesa ũisianĩsya na mwakanĩ wa 2022 ailika kĩvĩlanĩ? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku. Nambanĩ nĩ ya 23915 vate ndĩvi, kana ngalĩkonĩ sya Facebook kana ngalĩkonĩ ya YouTube. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya nĩ kana andũ atatũ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, elĩ makwata maũmĩsye manene, na ũmwe maũmĩsye manini mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo, kĩsionĩ kya Katũndũ kwelekela sokonĩ wa Mũtitũnĩ. Ayĩkĩĩthya mbanga ĩno, Ward Administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, na ũla e ngũsĩ ya metho, nĩwaweta kana mbanga ĩsu yakonia kamota na Nissan mũthemba wa Maruti, ila syakongana kyongo kwa kyongo na kũtuma andũ asu atatũ matiwa nĩ thayũ. O vala ĩngĩ waumya wĩtano kwĩ mateleva methĩwe me ngũnũ malelũnĩ. Karo Mũnywoki nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Kamota kaa na kala kewetwa ta kekuĩte andũ ana na ndeleva wa katano kaumĩte ngalĩko sya Mũtitũnĩ kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kakongana kyongo kwa kyongo na Nissan mũthemba wa Maruti ĩla yelekele ngalĩko sya Mũtitũnĩ. Ward Administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, nĩwe waĩkĩĩthya mbanga ĩĩ aiweta atatũ aa matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe maũmĩsye manini vala yu maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Accident ilikuwa ya maluti na motorbike. Motorbike ambayo yenyewe ilikuwa imetoka pande ya Mutituni ikibeba watu watano, tukihesabu mpaka motor rider. Na maruti ilikuwa inatoka pande ya Machakos Town ikielekea Mutituni. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali na ambulance. Tumeita ambulance ikawachukua ikawapeleka hospitali, na walikuwa wako mahututi, hawakuwa ati venye wanaweza ongea. Na kwenye maruti tumetoa mwanamke mmoja mwenye alikuwa ndani, lakini hajaumia sana, ni casualties kidogo tu, amepelekwa hospitali. Nake mũnini wa kivu wa kĩsio kya Kasinga, Fredrick Kĩtonga, nĩwaweta kana kĩsionĩ kĩĩ nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩwa mbanga ĩvinda kwa ĩvinda. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ mateleva na atwai ma mota kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ na kwĩthĩwa me ngũnũ. Kwetu tumeamkia asubuhi mbaya ambayo tumepata habari zenye Atongoi ma ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya, ungu wa ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩweekĩa kĩkalo ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩlĩĩlya ũũmwe woo mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Nthĩnĩ wa ũmbano na ũla waete vamwe atongoi anene syamanĩ kĩvathũkany'o ila syĩ ungu wa Azimio, atongoi aya nĩmaneenanĩsya ĩũlũ wa mĩvango ya ũlei nũndũ matonya kũĩkĩĩthya kana Azimio nĩyaendeea na mbee. Ũneenany'a ũla wooka kavindanĩ ka syama mbingĩ na ila siũvĩnga ũtongoi wa President William Ruto siendee na ũmantha ũndũ ũlei ũkuny'a mũteti ũmwe ũla ũkokĩlya kĩvevelo kyoo ũnyuvaninĩ ũsu wũkĩte. Mwaka mweũ wĩna maũvoo. Nzikayonĩ sya kwĩvanga mbee wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesya nzama nene ya ngwatanĩo ĩno nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũvanga ũnĩ na ũmwe wa ngwatanĩo ĩno. The council resolved to reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio coalition. Mwandĩki mũnene wa Azimio, Caroli Omondi, ainengane livoti ya ũneenany'a woo, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩno ya Azimio nĩkwĩthĩwa ĩyĩvanga ĩngĩ weũ, na vala yavingũa myanya mbeange ya syama ingĩ kũlika, ũndũ ũmwe na ila syaumie kũsyokethya. The council made a decision to admit two new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, His Honorable, I mean, the Honorable former Governor, His Excellency Peter Munya, and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. So there are three. So there are three. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. The council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that, subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Mũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, Kalonzo Musyoka, yĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekũendeea na ũneenany'a kũkusĩsya syama ingĩ sya kĩũteti, kĩvo kyama kya DCP ungu wa Rigathi Gachagua na ikundi ya Linda Mwananchi ungu wa Edwin Sifuna. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to again re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩlye ngũtũnge ĩtina kwa maũvoo nĩ na ũnengeleelya na mbee ndikwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mavisa kũkonĩa ĩla mbanga yeekĩka kũya ngalĩkonĩ sya Katũndũ mũtitũnĩ. Andũ atatũ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe akwata maũmĩsye manini mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo kĩsionĩ kya Katũndũ kwelekela sokonĩ wa mũtitũnĩ. Ayĩkĩĩthya mbange, Ward Administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, na ũla e ngũsĩ ya metho nĩwaweta kana mbanga ĩsu yakũnĩa kamota na Nissan mũthemba wa Maruti, ila syakongana kyongo kwa kyongo na kũtuma andũ asu atatũ matiwa nĩ thayũ, o vala ĩngĩ waumya wĩtano kwĩ mateleva methĩwe me ngũnũ lelũnĩ. Karo Mũnyoki tũelesye. Kamota kaa na kala kewetwa ta kekuĩte andũ ana na ndeleva wa katano kaumĩte ngalĩko sya mũtitũnĩ kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ, kakongana kyongo kwa kyongo na Nissan mũthemba wa Maruti ĩla yelekele ngalĩko sya mũtitũnĩ. Ward Administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, nĩwe waĩkĩĩthya mbanga ĩĩ aiweta atatũ aa matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe maũmĩsye manini vala yu maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Accident ilikuwa ya maluti na motorbike. Motorbike ambayo yenyewe ilikuwa imetoka pande ya Mutituni ikibeba watu watano, tukihesabu mpaka motor rider. Na maruti ilikuwa inatoka pande ya Machakos Town ikielekea Mutituni. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali na ambulance. Tumeita ambulance ikawachukua ikawapeleka hospitali, na walikuwa wako mahututi, hawakuwa ati venye wanaweza ongea. Na kwenye maruti tumetoa mwanamke mmoja mwenye alikuwa ndani, lakini hajaumia sana, ni casualties kidogo tu, amepelekwa hospitali. Nake mũnini wa kivu wa kĩsio kya Kasinga, Fredrick Kitonga, nĩwaweta kana kĩsionĩ kĩĩ nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩwa mbanga ĩvinda kwa ĩvinda. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ mateleva na atwai ma mota kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ na kwĩthĩwa me ngũnũ. Kwetu tumeamkia asubuhi mbaya ambayo tumepata habari zenye ni za kuhuzunisha katika barabara zetu. Kwa waendeshaji wa bodaboda, tunaomba wafuatilie sheria zote za barabarani. Kubeba abiria akuwe ni yule wa kawaida, abiria mmoja, alafu waangalie jinsi ya spidi wanaotumia katika barabara zote. Ũmwe wa ene nthĩ kuma mũtitũnĩ, Francis Musyoki, nĩwaweta kana kamota kau kekuĩte andũ aingĩ ũvathũkanu na mĩao, na o kavindanĩ kau aumya wĩtano kũla kwĩ mũvĩa wa malelũ kũmekĩĩa bumps kĩsionĩ kĩu no kana kũolanga mbanga isu. Ambapo motorbike ilikuwa imebeba watu watano, ambapo ni hatia, si mzuri kubeba watu watano, na tunaomba traffic wakuwe waangalifu sana kwa motorbikes, manake kama mtu anabeba watu watano, hiyo ni mbaya sana. Pia tunaomba hapa, hii area ilikuwa iwekwe bumps, tunaomba pia KeNHA wachukulie hiyo hatua ya kuweka bumps mahali hapo, manake ni mahali telezi sana na kumekuwa ajali mingi hapa zimekuwa zikitokea hapa za motorbike. Na pia tunaomba pia wale watu wa motorbike wakuwe waangalifu, ndio waweze kudhibiti hii maneno ya, hata ikiwezekana wawekewe flyover. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩsionĩ kya Katundu mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ũvosyo wa mĩtũkĩ kwa ala maũmĩie na ala matiiwe nĩ endwa moo, twĩmendea ũkiakisyo wĩ mwanya. Tũisonga na mbee, mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Raphael Nzaulake, nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ndĩketĩkĩle kũlulutĩka kana kũvĩndũa mũũngamo ĩũlũ wa ũsakũani mũnene mwakanĩ wũkĩte. Lake aweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe nzama ĩno yaĩlĩte kũsiĩĩa kũtangaswa kwa kwonanw'a kwa ĩmwe kwa ĩmwe kwa maũsũngĩo ma ũsakũani. Aiweta kana ĩsu nĩtonya kwĩtha no nzĩa ya kũlikĩlĩĩla ĩseso ya kũkũnĩthya kura. O ta ũu nĩwenda nzama ya wĩw'ano na ũĩkĩĩku, NCIC, kwosya matambya ateti vate kwĩkĩa kĩthimi ala mekũingĩanĩsya kana kũneena ndeto ite nzeo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. MCA Raphael Laki aweta kana kũsiĩĩa matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa isese sya ũkũnĩa kura no ũndũ ũmwe na nzĩa ya kwenda ũvĩngĩĩsa ũsakũani, na ve vata nzama nyuvani na mĩvaka IEBC ĩthĩwe na mũũngamo mũlũmu ĩũlũ wa ũsakũani ũla weteletwe mwaka ũkĩte na kwĩka kwenda kwa mwene nthĩ. Watu wa IEBC, kuna uvumi ya kwamba hamtakuwa mnatangaza openly. It will not be open view of venye kura zinaendelea. Ati watu watakuwa wanaonyeshwa kura zimepigwa aje, mahali wapi, mnataka kuzima. Hizo ni zile vitu tumeona kwa nchi jirani. Tanzania juzi wamelizimia watu internet ndio wasiweze kujua ni nini inaendelea, ni nini, ni kura zimepigwa aje. Hiyo ni njia moja ya kuiba kura. Tunataka watu wa IEBC mkuwe mkijua tunawategemea na msiingiliwe na serikali yenye inataka kuiba kura. O ta ũu, ĩvindanĩ ateti maendee na ĩyũmbany'a kwondũ wa ũsakũani ũla weteletwe, aĩ na nzama ya wĩw'ano na wĩkĩĩku kũĩkĩĩthya kana ateti ala meũtũla mĩao nĩmosewa matambya vate kũekya kĩthimi kana kũnenga kyendi ala me silikalĩnĩ na maendee na ũneena naĩ na maĩ na ndeto sya kũthea. Twende kuranĩ, twende, na nĩ ĩvinda ya kura, na kwĩ vyũvĩ yingĩ ya kura, nginya ona maũneeni makie maũneeni mathũku andũnĩ. Na twĩ mũvea wĩ na andũ maĩvawa, wĩ na andũ me serikalĩnĩ wa national cohesion, kana mũvea ũla ũsyaasya ũneeni na mĩkĩle ya andũ. Nĩtwonete mũno, tumeona sana watu wapiga siasa wakiongea maneno mabaya, maneno yenye yahatarisha, maneno yanaeneza chuki, na tunashangaa ni kwa nini National Cohesion Body, you are not taking up hawa watu. Tunataka kuona watu wameshtakiwa. Tunataka kuona watu, yani, the mood and the environment ikuwe very controlled by that body, ndio watu waweze kupiga kura bila wasiwasi. Tumeletewa wasiwasi sababu ya matamshi mabaya, matamshi ya hatari ya viongozi wetu na viongozi wengine hata wako serikalini, lakini hatuoni control ikifanyiwa na watu wa National Cohesion. Bodi ya National Cohesion, ajibikeni. Mko kazini, mnalipwa na pesa ya ushuru ya wananchi wa Kenya. You need to serve them. Tumeona hata watu wanaongea, mtu anatusi tribe mzima. Aitũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. O ta ũu nĩwamũkatha ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wa kwendeka nĩ Akenya kwoselela ũtongoi wa nthĩ ĩno ĩtina wa ũsakũani mũnene. Watu wetu wanahangaika. Kama unataka kura za Wakenya, of which huwezi pata, maji yashamwagika, hayazoleki. Tafadhali Rais, wachia Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka aingie usukani, aende kukomboa Kenya. Mpende msipende, Kenya, Wakenya wameamua, na wacheni kutishia Kalonzo maisha ati akuje kwa UDA. Hatuwezi kubali kiongozi wetu akuje UDA, akuje kuchafukia huko. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma athũkũmi o vamwe na ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya myakonĩ ya mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kana kũsukumĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya Masakũ ya mwaka wa 2026, 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ĩsu, amwe ma athũkũmi nĩmaweta kana kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩsu kũendee na kũthothea ũvalũku kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ene nthĩ o vamwe na athũkũmi maendee na kũnyamaa. Yu nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ amemba ma mbunge ĩno kũvĩtũkĩthya budget ĩsu kwa mĩtũkĩ nĩ kana ene nthĩ mathũkũme ũndũ vaĩlĩte. Karo Mũnywokĩ nũkũtũelesya. Matongoiwe nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya matakĩtalĩ Boniface Mitambo nĩwaweta kana kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ nĩkũmekĩte mũisyonĩ ene nthĩ o vamwe na athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ. Yu mayenda maũsũngĩo ma nĩkĩ mbanjeti ĩsu mbikĩa yavu ĩtaaĩsa kũvĩtũkĩthw'a kuma mwei wa thanthatũ. O yĩngĩ, Mitambo nĩwaweta kĩtumi kĩnene kya athũkũmi na ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ nĩ kana mwene nthĩ atonye kũkwata ũthũkũmi ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya ũiiti na masomo. Our disappointment is because this budget was supposed to be debated and also be approved by 30th of July by the County Assembly. But up to now, when we are talking about 3rd of August, this budget for Machakos County has not yet been able to be passed. And this is the reason why we have been able to walk, we have been able to leave our places of work, so that we can be able to come to the County Assembly and be able to get answers why this delay is continuing. Because we know once the County Assembly passes the budget, is when the executive can be able to start utilizing the funds so that they can be able to fund the Department of Health, they can be able to provide the medical supplies, they can also be able to pay the pay the salaries, they can also be able to pay the loans for these comrades who have been able to gather here. Nake Ruth John, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Machakos County Workers Union, nĩwamakũlya amemba ma mbunge ĩsu mavĩtũkĩthye mbanjeti o kwa mĩtũkĩ, na aumya ũkany'o kũla kwĩ MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke aeke kũmaumanga athũkũmi ma kaunti ya Masakũ. O kavindanĩ kau, Ruth nĩwaweta ethĩwa mbanjeti ĩĩ yĩvĩtũkĩthw'a kwa mĩtũkĩ, ene nthĩ nĩmekwosa matambya ma kũmatembelea amemba ma mbunge ĩsu mĩsyĩnĩ kwoo kũkũlya haki syoo nũndũ nĩmaendee na kũũmĩa vanene. Comrades power! Comrades power! Mheshimiwa, ona mwevitha mwĩkungĩla ũvĩvyenĩ, mũtembelea kĩwĩa mĩsyĩnĩ kwenyu. Ketha nĩ mũsala ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Tenda ũiiti ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Na twĩ na woo mũno nũndũ ĩtwonie Mheshimiwa Maeke. Wĩasasya nũkũtwonia, aĩ twendaa tũkwĩthĩe vaa tũkũtembelee o kĩwĩa. Kwoou nĩtwambĩĩsye ũtembea mĩsyĩnĩ kwenyu. Athũkũmi nĩmathĩnĩte. Loans. Loans ila ĩvo athũkũmi mekĩtwe CRB. Na tamũkũlya, ũikũlya tũnatwĩe va. Mũitũnenge mbesa tũtiwe tũtũnge kaũ kwitũ kũla kwĩ executive. Na twĩ executive ĩvetangei kaũ nĩũ. Kaũ ti wenyu wa mũthũkũmi na assembly. Yu athũkũmi aa o vamwe na ene nthĩ nĩmanengane valũa wa kwĩsũvana kana kũkũlya kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ya Masakũ kwa mĩtũkĩ kũla kwĩ clerk wa mbunge ĩsu, na menda matambya ma mĩtũkĩ moswe nĩ kana ene nthĩ meke kũnyamaa nũndũ wa kũkosa maũthũkũmi kuma mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Clerk inua juu! Clerk inua juu! Inua juu, clerk! Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩũendeeye nesa yu kũilyanĩlw'a na mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũkwati wa nthĩ ĩno nũkũendeea na kwaĩla. Aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma Friends Church, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana yu nthĩ ya Kenya ndĩ na wia wa kũĩva makoani na nĩkwĩthĩwa kana kwa kwĩthĩwa yĩ na maũndũ ma kana maũndũ ma ũkwati nĩmaendeeie nesa. Ũu wĩ o vo, mũsumbĩ nĩwathingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya yĩ na kĩla kĩndũ kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ yĩ na maendeeo na ũkwati wa ĩũlũ. Hosea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineenea kũya Ilovi vomanĩ ya mũsumbĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwa oyu nĩ mwaĩlu ũilyanĩlw'a na mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya nũkũendeea kwaĩla mbeange. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja, tuko kiwango ingine. Na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki, mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti. Hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni. Hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy, and we have stabilized the economy of Kenya. Our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are three times what we had in 2022. Wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ũte na Kenya kwĩthĩwa nthĩ ĩna ũthasyo, ve na vata wa kwĩvanga kũĩkĩĩthya mwĩana wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aithingĩlĩla kana yu nĩ ĩvinda ya kũendeesya maendeeo ma nthĩ ĩĩ vala matiĩlilwe nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aithingĩlĩla kana nthĩnĩ wa kyalo kya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna maendeeo na ũkwati, kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũtiwa ĩtina. Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea, wengine wamewacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ũmũnthĩ, na twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ 23915. Nũkwĩtĩkana na President William Ruto kana ũkwati wa Kenya ũendeeie nesa ũileanĩlw'a na wa mwakanĩ wa 2022 ailika kĩvĩlanĩ? Tambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwasya etwa Katũnyũ Mũsyoka kuma Malawa, easya, Ruto, ũsu nũvũngũ, nĩtwakũmanyĩie nĩ one term tene. Ũngĩ akasya, Ruto, one term ĩthele wĩnũke tene ũkaime. Akasya, ũlei noyo ĩkaokoa Kenya na kũmanya ũnĩ wa ene nthĩ. Na atũsembetye ta kĩsululu kya kũya, ũsu nĩ maũndũ kuma Kalawa. Ũngĩ akasya, aiee, ũsu nĩ ngewa syake nũndũ ayosa kĩvĩla ũkwati waĩ mũseo, kwoou ithyĩ tweteele 2027 tũkũnĩe Kalonzo kula. Ũsu wĩtwa Peter Wambua kuma ngalĩkonĩ sya Kalawani. Ve ũngĩ ũkwĩtwa atũtwaĩte naĩ nũndũ nĩwaanangie ũkwati wa nthĩ. Ũsu nĩ Saimo e ngalĩkonĩ sya Mĩkaũnĩ. Na ve ũngĩ ũkwasya, vai kĩndũ, ũsu nũvũngũ, mwana ũsu ekĩte kwanangany'a maũndũ. Eĩtwa Anthony kuma kũya Mũũthana wa Mũthya akasya, mwa nthĩ ya Kenya yĩendeeye, kana yĩendeeye nesa nũndũ ũkwati wĩ ĩũlũ mũno vyũ, na Ruto nĩ president wa one term. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu, na yu tyamba kũya ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Mũsyĩ ũmwe kuma ndũanĩ ya Mũtũlu B, kĩvalonĩ kĩnini kya Mũtitũ, wodinĩ ya Mbooni, vakuvĩ na mũvaka wa wodi ya Mbooni na ya Kĩthungo Kĩtũndũ, nũendeeye na kwĩkaĩla kana kwĩkala ũnyamaonĩ ũte na kya kũya na vandũ va ũkoma kwa ĩvinda yĩasa ĩtina wa mwene mũsyĩ ũsu kwĩthĩwa akomete sivitalĩnĩ kwa ĩvinda yĩasa na kũtia mũka wake vamwe na syana syoo thanthatũ thĩnanĩ. Jane Kavesu, na ũla nĩwe mũka wa mwene mũsyĩ ũsu, nũkwĩkaĩla silikalĩ ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau mew'e kĩĩo kyoo na kũmatetheesya kũkwata va kũkoma mwendwa wake kũiitwa o ũndũ ũmwe na syana syoo ila syĩkalaa mũsyĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ite na visi, kũkwata visi wa kũsyokethya sukulu. Titus Makau nũkũtũelesya. Ĩtina wa kũtambũka mũsyĩnĩ kwa Mũtũa, nĩtweethĩa mũka wake Jane Kavesu vamwe na syana syoo thanthatũ, vala aineena na vilingi wa maũvoo waelesya mũũme wake ta wawaie tene na akoma sivitalĩnĩ, na vala we na syana syoo matiĩtwe thĩnanĩ mate na kya kũya na va kũkoma, aiweta ta malasimĩkaa kũvoya lĩu kwa atũi na kũvinyĩanĩa kasũmbanĩ kanini kala mũũme waĩ anambĩlĩĩlya kwaka atanawa. Mũsee wakwa wawaie akoma sivitalĩ, twathimĩtwe syana thanthatũ, ona siisomaa i syana syĩkalaa vaa mũsyĩ, na sikaĩwe lĩu na tũina nyũmba. Mavinda angĩ neeawa lĩu, nĩ syana ikomaa na nzaa, tũkitavoyaa tũkethĩa iketwa thĩna mũno. Syana syoo syĩweta ta syaekie kũthi sukulu ĩtina wa kwĩthĩwa vate mũndũ ũsiĩvĩa visi. O ĩngĩ iyumbũla ta itindaa na nzaa nĩkwĩthĩwa ite na kya kũya. Nthomea sukulu ĩtawa Kathembonĩ. Saa ingĩ no nũkaa ngaĩwe fees ngekala mũsyĩ. Saa ingĩ o tĩkosaa kya ũya. Ĩthe wakwa ndevo eweetiwe. Ndiĩtwe na inyia wakwa ũmwe nowe ũng'ang'anaa kũndĩvĩa. Ango witũ wawaie akoma sivitalĩ na ndavikĩa kũvoa. Ĩndĩ namina sukulu nĩenda ndw'ĩke mwalimũ. Ĩsu yo ndoto yakwa. Twenangi shule, ikanga nja kila siku. Nabetwa kosi. Sisi tunalanga kwa hii kibanda. Tena tunanga nyumba ya kulala. Atũi make meweta ta methĩĩtwe mayĩũngama na mũsyĩ ũũ wa Mũtũa vala matonya kwa kũmaaĩa kya kũya kĩla kĩnini me nakyo, ĩndĩ ũyĩthĩa matina ũtonyi mbeange. Nĩwawaie akoma sivitalĩ, syana syĩ vaa mũsyĩ, mũka ena mwana mũnini, na ina ũtethyo nũndũ ona sukulu maiendaa. Na ĩndĩ twendee na ũvoya nũndũ ithyĩ tũimavikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩmatiwe nĩ asyai onthe, na nyũmba nĩyaombokie ĩla me. Yu nĩmekwĩkela silikalĩ ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kwĩw'a kĩĩo kyoo kũtetheesya kũiitya mwene mũsyĩ, kũmaseũvĩsya va kũkoma, kũmamanthĩa kyaũya o ũndũ ũmwe na kũĩvĩa syana syoo visi isyokethye sukulunĩ. Nĩvoya silikalĩ mũtũtethye, na andũ ala me na ngoo ya ũlau twamwĩkaĩla mũtũtethye. Twĩtye ũtethyo kwa silikalĩ na ala me na ngoo ya ũlau matũtetheesye tũvikie kũkwata kyaũya na kũndetheesya o nzome. Nĩ kana etha silikalĩ nĩyoona vata ĩtetheesye syana isu ithi sukulu, na etha nitonya kũkwata lĩu ikwate, ĩndĩ makona ũtethyo matetheka, silikalĩ kana andũ me na ngoo ya ũlau no mamatetheesye, makaka o nyũmba matonya kwĩkalaa, na ĩndĩ o syana ithi sukulu na ikwata lĩu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ndũanĩ ya Mũtũlu B, kĩvalonĩ kĩnini kya Kĩtũndũ, wodinĩ ya Mbooni, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Namba nene ya ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Jomvu nĩmakwate ĩvuso yĩ mwanya ya ũkwata maũthũkũmi meũkonya maũndũ ma aki, vala mavikĩĩa kumya monyungunyĩsyo moo kũkonya ngusanĩsyo kĩvathũkany'o. Maineena kavindanĩ ka ĩseso yĩu, Advocate Fatma Barayan o vamwe na Lawrence Obonyo nĩmaelesya kana nĩmethĩĩtwe na kwĩkusya kwa kũkwata aki nĩ kumana na namba nene ya ene nthĩ kwĩthĩwa ĩte na ũmanyi wa ũndũ maĩlĩte kwosa matambya maikũlya kwĩyumĩlasya kwa wingĩ kavindanĩ kala kwĩ na makomano ta ma mũthemba ũsu. Angelina Musee na maũvoo. Na kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, wokili Fatma Barayan nĩwaweta kana yĩĩ yĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kumya ũthuthyo na ũthũkũmi wa maũndũ ma haki kwĩ ene nthĩ na ala nĩ kumana na kũkosekana kwa ũmanyi maleaa kũkwata haki maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Na wale ambao tumeweza kuchukua information yao, kuna wenye tayari wako na kesi zinaendelea na kuna wenye ambao wanataka kuanzisha zile kesi. Kwa hivyo ndio maana nikaonelea kila wakili alikuwa ako na daftari lake ama faili yake. So tukitoka hapa tutaendelea kufuatilia zile kesi, wale ambao wanataka kuanza ama wale kunatakiwa mabarua yafanywe kwa mashirika mengine, tutawasaidia kama vile tumekuwa tukiwafanyia wale wa Chaani wakati mara ya mwisho tulikuwa kwa legal clinic pale Chaani. Nĩmamakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ kavindanĩ kala kwĩna syĩkalo sya mũthemba ũũ nĩ kana mavikĩĩe kũmanya nzĩa ila matonya kũatĩĩa nĩ kana kũkwata haki. Shida ni mbalimbali, utapata kuna watu ambao wameumia kazini, kuna watu ambao wameachishwa kazi, kuna watu ambao wameteseka kwa njia tofauti tofauti. Kunao wengine hata wameenda kufuatilia mambo yao, lakini wakakwama katikati kwa vile hawana namna ya kifedha ya kushughulika. Kupitia mpango huu ama kupitia hafla hii ambayo mheshimiwa amejaribu kuiweka, amejaribu kuleta mawakili ama wataalamu ambao wanaweza kuileta ile haki pale mtaani kwa kujaribu kuleta njia ya kusaidia watu kupata maarifa au maagizo vile wanaweza kufuata. Amwe ma ene nthĩ na ala mavikĩĩa kũtetheka nĩ walany'o ũũ nĩmaweta kana amwe ma mathĩna moo mothothetwe vanene nĩ ũtongoi ũtaĩlĩte isionĩ na ũla ũsangĩĩte ngusanĩsyo sya itheka na ũla wĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene kĩsionĩ kĩu. Yaani, tuseme ule ukweli, katika familia, babangu peke yake ndo alikuwa mwanaume. Lakini sasa tumebakia mandugu watatu ambao twafaa tusaidiane. Lakini ule mmoja ni kama ambaye yuataka, yaani yeye sasa ndo kwake, sisi wengine hatufai pale. Yaani ule, yaani kiufupi, sina haki ya kukaa nyumbani. Nakaa yaani kama, sijui niseme kunguru, sijui nijiiteje. Ndo nikaomba msaada wangu, nikaambiwa nitasaidika, na naomba nisaidike. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 5, 2015, usiku wa manane, KeNHA usiku walikuja wakabomoa nyumba zetu. Tulipobomolewa, tukawafuata, tukatumia international, kuna wale tuliwatumia, ikawa wakafusiwa ya kwamba wakubali ya kwamba wao ndio walitubomolea manyumba zetu. Walipofanya hivyo, ndio wakasema watatulipa. Wakaambiwa watulipe, wakaita kwa, wakatulipa. Baada ya kutulipa, tukawa sisi hatukuridhika na hiyo. Kuridhika, wakasema twende kwa mediation. Tukaenda kwa mediation, mediation ikaona ni vizuri tuongezewe. Nikawa mmoja wa kuongezewa, na mpaka sasa sijapata hiyo. Nilipata awadi na sijapata hiyo pesa. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Angelina Muse nĩyo yaminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo tũvikĩtye mwendonĩ wa saa 3:40. Nĩna mũvea kwaku nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndikwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya ala nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 11 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 22. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na ũsisivu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.